La Carta di Me La Carta, Carta, Solo Carta Che Cazzo Ci Fanno Questi Stronzi qua? Che Cazzo Avete Fatto? Io Non So Niente, Te Lo Giuro Ah, Non So Niente? Non Dire Cazzate, Puttana Ti Prego, Ascolta Mi Digiura Che Non So Niente Merda, Merda! Dovevi Pensarci Due Volti Prima Di Fottermi Aia Altro Che Ski Sur Skysurf Te Devi Stare Fermo A Riva Fermo Poi Proprio Il Primo Giorno E Io Che Ne Sapevo Che Dovevo Allacciare La Cinta Già, Tu Giusto La Carta Di Credito In Mano Questo Caldo Che Fa Oggi Che業